Hello kakapsat, may damang kadwaanan nga tinggan, tayo dagatay sunat at kay nakanwan, nga ang kakapintas, kanagyaman ng aming pagkatapos. Iti na minsan nga aldaw, inag-inopel ti Facebook ko. Tiyat man ninanama, ang makita tanagan mo. Limtuad ito'y rignak, tinay pen nga ayat. Kaslanay kagara, in-friend ka ket inaccept na. Isuday tanti ng rugyan, tiyak may ladawan aragsak. Kasla di mapesak, di iniliwin ta pa nagchat-chat. Tiyak lain pagarup, day tarik nam kaiyabkas. Nga idi pa'y layag ket siyak tayin ka inay-ayat. Kapot Facebook nga kunkunada, ket nagsarap ti dalanta ng ring dinabayag. Naidulin arik na tarumbeng kadi apatuluyen, uray ken katagikuten. Tiyak maisuro to'y rignak, ubiyag to'y biyag. Agmal malem a trabaho, tiyak marik na ti bannog ko. Tay ti panaginanak, dito'y Facebook ka ama ka-chat. Manay aliw-liwak, ti may ladawan aragsak. Agiyaman ak FB, di inpatek ko na sa kulak. Lupay tawen pinaglabas, ito'y lagip ko di napunas. Asikalaing ayat, akinupkupi ko pak. FB tiga punay tangket na sarakan ka. Napalaos tiragsak ko, agarag-rag uday to'y puso. Kapot Facebook akong punada, ket nagsarak ti dalanta ng ring dinabayag. Naidulin arik na tarumbeng kadi apatuluyen, uray ken katagikuten. Tiyak maisuro to'y rignak, ubiyag to'y biyag. Kapot Facebook akong punada, ket nagsarak ti dalanta ng ring dinabayag. Nagidulin arik na tarumbeng kadi apatuluyen, uray ken katagikuten. Tiyak maisuro to'y rignak, ubiyag to'y biyag. Rumbeng kadi apatuluyen, uray ken katagikuten. Tiyak maisuro to'y rignak, ubiyag to'y biyag. Pagka takil daw mo, ag naen tasibay mo, di nakadkago, adi ka makadena. Ngep
ginasdeg riknata adwa kinalibnos mo mabuybuya nga isip ng kayaw to'y rikna Jak iliba agpadpadata sikalat adad to'y parparmata hindi aldaw nga agkuy-kuyog ta Jak pulos maawatan to'y rikna ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patek ka yakto pulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun tisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patek ka jakto pulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun tisang wenta Please don't forget to subscribe to Miss Crafty channel. Jak ilibat agpadpadata sikalat adda to'y parparmata di aldaw nga agkuy-kuyog ta Jak pulos maawatan to'y rikna ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patek ka jakto pulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun tisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patek ka jakto pulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun tisang wenta ading ay ayaten ka manong kastak metken ka tungpal biyak paten-patek ka jakto pulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun tisang wenta jakto pulos mauma namnamait dayta panagkalaysa isun tisang wenta punungay ayaten ka namnamait dayta agpinatek ka
ka din napatikin ka. Naragsak ka kadin, di na makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Nagkapanang apay ita kalanga at parang sinap sa pagkat yung di ka man lang makita. Di manaw tak inbatinag at may mansa. Ani at di mo kinaya, manuin ka kinagurang. Nung umatay, nung umakakadig, naapay akas ka, diyak ka din napatikin ka. Naragsak ka kadin, di na makita, minamaag nga ayat, ang angaw sa sarita. Di lagip mujak malipat, nangipa ay tiragsak kaunggat, ni ayat intalimeng tuy riknak, wen sikat tidamo nga ayat. Ingganat mauyos tuy biyag, nagbalin ka na paset kaniyak, uray awan kan kasman, marikerik na tibarat arakop mo kaniyak. Narigat iti manglipat, iti damong nga ayat, ayat nangipa ay kaniyak, iti umuna aragsak. Di lagip mujak malipat, nangipa ay tiragsak kaunggat, ni ayat intalimeng tuy riknak, wen sikat tidamo nga ayat. Ingganat mauyos tuy biyag, nagbalin ka na paset kaniyak, uray awan kan kasman, marikerik na tibarat arakop mo kaniyak. Narigat iti manglipat, iti damong nga ayat, ayat nangipay kaniyak, iti umuna ragsak. Narigat
Wanted Channel. Damo at pitik to'y puso sa kabiyag ko tayo nakasilo. To'y napudno nga ayat ko arimusin kaunggan to'y puso. Diyak mawatan no apay apay asika